Sali zot tou! Vwala nou reset satni pistas fasil an kreol morisien. Lalis bann ingredian: 1 kop pistas griye, sink gous lay, de gro kouyer lapat tamarin, enn pake lamant ou retir so bann gro baton, trwa piman ver e disel. Pou koumanse, retir pistas la so lapo e gard li akote. Pou fer zot lapat tamarin, azout enn tipe delo dan zot tamarin. Les li poze pou 15 minit. Answit, melanz li e retir tou so bann fib e lagrin. Azout tou bann ingredian enn par enn dan moulinex, setadir pistas, lamant, lay, lapat tamarin, piman e disel. Azout enn tipe delo, kraz letou pou fer enn bon satini. Si neseser, azout ankor enn tipe delo. Pa bliye like, share e comment avek ki meni zot prefere manz sa satini la. Pou mwa, se bouyon, satini pomdeter, pwason sale e satini pistas. Vwala ankor kat reset an kreol morisien. Mersi e a la prosenn.